Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ tawˇ naˆ liꞈ ka naˆ ve 3, ka naˆ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi yaꞈ k'aw cehˬ ve, yaꞈ k'aw haˍ ve, haˉ hpawˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ g'a k'ai ve htaꞈ pa taw, maˇ dawˇ maˇ gaˇ yawˇ hkui htiˇ poˬ paiˍ leh, miˬ haˍ kuiˬ lo yawˇ loˇ ce sheˍ ve yoˬ. Gaˆ ce sheˍ ve yoˬ. Hk'e te gaˆ ce sheˆ ce leh yawˇ hk'a g'awˆ g'a ve hk'a peuˬ htaꞈ caw g'awˆ a ve teˇ yanˇ teˇ taˇ lo gaˬ leh, haˉ hpawˇ hk'e le miˬ paˆ k'awꞈ lo yeˬ a ve, nawˬ k'oˆ geu, nawˬ k'oˆ cehˬ teˇ cehˬ ve awˬ cehˬ ehˉ htaꞈ yawˇ g'a g'awˆ tiˍ sheˍ ve pa taw, yuˬ tiˍ g'a sheˍ ve chi pa taw yawˇ awˬ hawˉ kaꞈ maˇ ce-oˬ. Teˇ taw k'aˉ ceh jehˇ a ve cawˇ nawˬ k'oˆ cehˬ htaꞈ hk'a te vawˆ ciˇ a leh, hk'e te yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, Ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw yaꞈ k'aw, chaw laiˉ g'aˇ te toˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ pa taw g'a kaˇ leh, Eˬ, taꞈ iˉ chehˇ a mehˍ, ngaˬ aˉ hkeh hpehˇ ce laˇ k'oˆ leh aˉ hkeh hpehˇ ce piˇ a ve. Aˉ hkeh hpehˇ ce piˇ leh yawˇ chi teˇ paˉ chaw nawˬ k'oˆ cehˬ ehˉ hk'e te g'awˇ leh teˇ paˉ k'o aˉ hkeh hk'e te g'awˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'oˆ taˆ e tuˬ yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi le k'oˆ k'o, Ngaˬ laꞈ sha paˉ g'awˇ taˍ ve nawˬ k'oˆ k'aˉ g'awˇ ve laꞈ sheh chi ve hpehˇ ce piˇ a leh, aˉ hkeh chi a tiˉ hk'a biˇ k'awꞈ yuˬ a k'o, aˉ hkeh chi ngaˬ maˇ g'aˇ leh cheˆ a laˇ k'o, ngaˬ mawˇ hawˉ miˬ chaˇ haˉ hpawˇ hawˉ ce yoˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ hk'e dawˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ k'awꞈ g'awˬ laˇ tuˬ ve chaw chi a, ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ a ve maˇ heˆ leh naˍ, aˬ moˍ teˇ hkui ngaˬ chi nawˬ k'oˆ k'aˉ hpehˇ leh chi ve ceh tiˉ g'awˇ leh, k'awꞈ taˆ e ve k'awꞈ te a k'o, nawˬ teˇ g'aˇ ngaˬ g'awˬ taˆ laˇ maˇ g'aˇ k'o, ngaˬ k'awꞈ hpehˇ baˬ laˇ k'o, ngaˬ mawˇ hawˉ k'awꞈ ce laˇ naˍ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e te dawˇ leh shoˍ shaꞈ chehˇ ve. Teˇ paˉ k'o nawˬ k'oˆ cehˬ ehˉ hk'e te g'awˬ tiˍ a ve, teˇ paˉ k'o aˉ hkeh hk'e te g'awˬ tiˍ a ve, nawˬ awˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw k'oˆ ve, Ha te taˆ la, ha te taˆ la, ngaˬ g'awˬ taˆ laˇ, ngaˬ k'ai kuiˬ cawˬ ve, ha taˆ la k'oˆ ve. Hk'e yawˇ nyi ma hk'aw htawˇ htawˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ a moˍ cheˆ ce laˇ k'o, a moˍ nuˇ hpaˇ ngaˬ g'awˬ maˇ g'aˇ k'o, oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ nuˇ oˇ nuˇ chehˇ paˍ teˇ g'aˇ chaw, Ha taˆ la k'o, nawˬ maˇ taˆ la k'o, ngaˬ tehꞈ laˇ leh ngaˬ k'ai ve yoˬ mehˍ k'oˆ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ loˬ. Laꞈ sha paˉ lo g'awˇ ve nawˬ k'oˆ cehˬ oˇ ve awˬ k'aˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ hpehˇ baˬ leh chaw, aˉ caˇ hkeh ceh tiˉ g'awˆ leh, nuˇ na g'awˬ taˆ laˇ ve hk'a suh taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'oˆ lo gaˬ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, laꞈ sheh nyiˇ paˉ paˉ aˉ hkeh htaꞈ g'awˆ a ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ paˉ k'o G'uiˬsha a yonˍ ve yoˬ, g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ paˉ k'o awˬ hk'a leh a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca g'aˇ va leh ca cuˇ a ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, chi ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ ve mehˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh g'aˇ va ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 23, 24 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ a cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve, paw sha ve a cuˇ leh nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve, nyi ma uiˍ gaˇ k'o ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍraˍmiˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma maˇ uiˍ, maˇ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oꞈ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ g'aˇ va-oꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, hpu shi maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, oˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ g'aˇ va tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-oˆ. Hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ce. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ hk'a leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi a ve, yaꞈ sheh teˇ pawˆ k'o nawˬ k'o cehˬ a k'o g'aˇ, teˇ pawˆ k'o aˉ hkeh g'aˇ ve hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Teˇ maˬ lehˬ hk'aˬ hk'e te g'a hpehˇ baˬ tuˬ ve, G'uiˬsha paˇ G'uiˬsha g'aˇ va ve hpehˇ baˬ laˇ, maˇ heˆ leh nawˬ ve awˬ g'aˇ cuˇ ve htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ, nawˬ naꞈ g'awˇ suh laˇ k'o nawˬ ce ve tiˉ cawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ ve htaꞈ hpehˇ baˬ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ yonˍ tuˬ ve chaw ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 16, ka nehˉ 7 hk'aw G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ ce. Hk'e te nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ loˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 22:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ cawˬ piˇ, g'aˇ va ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Oˇ hk'e le cawˬ k'o, nawˬ ve taˇ heꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 42:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˇ law ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve, G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˉ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ gaˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve chaw naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ la ve. Chi hk'e hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te k'ai htaˇ kaꞈ, le start with God tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yawˇ k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve. Te k'ai leh chehˇ awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ stay with God tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ geh, G'uiˬsha geh chehˇ a ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpehꞈ a ve hk'e le ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve. Taˍ kaꞈ G'uiˬsha taˍ ve, te k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve hk'e le te hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ end with God, peu-eˬ ve kaꞈ leh ve kaꞈ sho-eˬ kuiˬ awˬ kaꞈ G'uiˬsha a ceh te peuˬ tcuh ve. Chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw, yawˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ te taˍ k'ai htaˇ leh kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ heˆ tawˆ la chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi a shu yawˇ hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, a shu yawˇ ve hpu shi, a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na yuˬ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo ngaˇ ca leh a shaꞈ hu chehˇ ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui ve awˬ lawn teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo ngeh chaweh g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ ngaˇ ca k'o, hk'aw g'a ca ve le. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ g'a ca ve, pehˬ shaˉ awˬ g'a ca ve, chi hk'e le cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o pehˬ shaˉ awˬ ca ve, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ k'o pehˬ shaˉ awˬ ca ve, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'o iˉ kaˆ naˉ kuiˬ awˬ ca ve, teˇ haˉ maˇ ca ve teˇ hkehˉ kaꞈ maˇ g'a. Naˉ kuiˬ awˬ k'ai maˇ g'a, iˉ kaˆ paˇ kuiˬ awˬ k'ai maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma kaꞈ luˬ leh yawˇ hui geuꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpe baˬ leh k'awꞈ tsuhˇ huˉ te chehˇ teˇ hkui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˬ leh, bon hkawˇ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh geuꞈ hpehˇ tuˬ ve oˇ ve teˇ yanˇ chaw, mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ mvuhˇ nyi zuhˬ la-oˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a tehꞈ kaꞈ Peˍtruˆ shiˍ-a ve awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˇ, awˬ ti kaꞈ maˇ cawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ geuꞈ hpehˇ tcuh ve chi, aˬ laˬ hk'e mvuhˇ lawꞈ k'aw gaˬ la yoˬ tehꞈ k'oˆ loˬ naˉ, le teˇ haˉ maˇ ca leh mvuhˇ hti la geuꞈ tsuhˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, gu chehˇ ve teˇ hkui Yeˍsuˆ laˬ leh haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˬ leh te ve pa taw mvuhˇ lawꞈ k'aw a ciˉ maˇ gaˬ sheˍ. Gaˬ la ve yoˬ naˉ, 9 naˍ 10 naˍ 11 naˍ liꞈ, 10 naˍ 11 naˍ liꞈ hk'e k'oˆ loˬ. Ca dawˇ shawˍ-a k'o, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ. K'o, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ k'oˆ ve chaw, chi hpaˇ shiˍ ve maˇ heˆ law. Hteˇ k'o k'o le chi hpaˇ shiˍ ve maˇ heˆ law. Chi teˇ hkui hk'e mvuhˇ lawꞈ k'aw hk'e kaˆ naˉ kawꞈ ca hpehˇ leh hk'aˬ hk'e te g'a-oˬ, ngaˇ maˇ chehˇ ve aˬ. Yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw yawˇ ve shiˍ kuiˬ lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ oˇ hk'e te cawˬ ve. Teˇ haˉ ma yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh te-oˬ ve kaꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai leh geuꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ ve, yawˇ na g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hkawˇ a ceh na leh, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ loꞈ-a leh geuꞈ hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o nyiˇ hkeh ve htaꞈ hk'a biˇ biˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui ngeh chehˇ k'o, oˇ hk'e g'a shiˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shu ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ puiˉ yawˇ shiˍ ve, a shu yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te ve teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˇ hk'a biˇ g'a taˍ ve. Ca taw g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve tiˉ k'o yoˬ. Cawˇ, hpuˇ jaw g'aˇ hteꞈ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve, maˇ kawˆ k'o a toˆ e cawˬ, experience, ประสบการณ์ chi ve cawˬ ve chaw daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui g'aˇ va cawˇ ve awˬ cuˇ yiˍ a maˇ heˆ, ประสบการณ์ a maˇ heˆ, a toˆ e cawˬ a maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma ve le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yoˬ. Yeˍsuˆ ve hkawˇ a, Peˍtruˆ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la taˍ ve ngaˬ hui kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve chaw, hpuˇ jaw mawˬ jaw leh cawˬ a ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ shiˍ a ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, k'oˆ laˇ ve hkawˇ a g'aꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ ve tehꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Chiˇ mvuh liꞈ 37 awˬ tawehˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ paˍ ve htawˇ oˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tu piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ cawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi beˆ maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ cawˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 6 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Pawˇluꞈ chi bon maˍ ve chi Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai tuˬ te a ve htawˇ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo Maˍkeˍdawˇniˆ chaw teˇ hpaˍ kuˬ laˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, hteˇ k'oˆ k'o laꞈ sha hpawˇ lo k'ai tuˬ te ve kaꞈ laꞈ mehˍ hpawˇ lo yawˇ k'awꞈ k'ai leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'awꞈ ciˇ leh, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve Aˍshaˆ maˇ naˇ teˇ taw lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ venˇ hk'aw lo gaˬ ve oˇ kaˬ lo yawˇ bon maˍ ve, yonˍ ve chaw cawˬ la ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yuˇdaꞈ chaw hk'aiˉ ve pa taw, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ shu jawꞈ piˇ ve htaꞈ g'a htawnˍ hk'aw hpeh keu ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve la le k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve g'aˇ hteꞈ hehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hpaw-e leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo, Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon liˇ shiˉ liˇ chi teˇ ceuˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ oˇ teˇ hkui htaˇ kaꞈ tanˬ leh Pawˇluꞈ htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve pa taw, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo maˇ heˆ leh, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e le hpehꞈ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui dawˇ leh te gaˇ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, hpehꞈ tcuh laˇ ve oˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon chi teˇ hkui laꞈ haˉ maˇ na g'a kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve, na g'a ve, te g'a ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ a ve maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ teh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'o ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, oˇ hk'e te ve chaw k'o G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, chi hk'e te sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ, awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve vuiˬ ve hawˇ ve htaꞈ taˍ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keu daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve feuˉ laˇ deh laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, chi miˬguiˬ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve ceh ceh hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve, g'a hpuˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ leh dawˇ sha laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pon hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw Hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve bon htaꞈ piˇ laˇ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve dawˇ sha ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ peuˬ ve hk'e chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve hk'aw bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh pa taw yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ ve, bon cuˇ yiˍ henˇ chehˇ ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ tawˆ e leh kanˉ te ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ tawˆ e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon awˬ to nyi ma co leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ kuˇ chehˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ca te tuˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˇ ve, hk'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, mvuhˇ maˇ peuˬ laˇ sheˍ teˇ yanˇ, kuiˬ leh hk'a te kuiˬ k'ai lawˬ.